Cabin crew lights, ambient code check. Uçuş moduna alındığından ve kapatıldığından emin olunuz. Please make sure your mobile phone devices with mobile phone capabilities have been set to flight mode and are switched off. Tehlike anında uyulması gereken kuralları ve uçak içerisinde elektronik aletlerin kullanımına ilişkin detaylı bilgileri içeren güvenlik kartını koltuk cebinde bulacaksınız. Information for emergencies and necessary information about the use of electronic devices on board can be found in the safety instruction card located in your seat pocket. Kemeriniz gösterilen şekilde bağlanır, belinize göre ayarlanır ve açılır. Emniyetiniz için uçuş boyunca kemerinizi bağlı tutunuz. Your seatbelt is fastened, tightened and unfastened as shown. For your safety, keep your seatbelt fastened while you are seated. Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üzerindeki kapaklar otomatik olarak açılacak, oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. En yakın maskeyi kendinize doğru çekin. Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz. Çocuklu yolcularımızın çocuklarından önce kendi maskelerini takmaları gerekmektedir. If there is a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop down from the unit above your seat. In this case, pull the mask and place it over your mouth and nose. Attend to yourself first before helping a child. Acil bir inişte yaka ve kravatınızı gevşetiniz. Koltuğunuzu dik duruma getiriniz. Masanızı kapatınız. Güneşliğinizi açınız. Üzerinizdeki sivri cisimleri ve sivri topuklu ayakkabınızı çıkartınız. Bebeğinize can yeleğini giydiriniz ve derhal şişiriniz. Acil durumlarda bebekler için can yeleği kabin ekibi tarafından verilecektir. In case of an emergency, loosen your tie and collar. Put your seat upright, close your table, open your window blind, remove all sharp objects, take off your high-heeled shoes. Put the life vest on the infant, inflate immediately. In an emergency situation, life vests for infants will be provided by the crew. Çarpmaya hazırlıklı olun ikazını duyduğunuzda öne eğiliniz, kollarınızı dizinizin altında birleştiriniz. On the command, brace for impact, bend down and hold your knees. Uçağımızda 8 adet çıkış bulunmaktadır. Tehlike anında çıkış yönünüzü gösteren ikaz ışıkları çıkış kapılarının üzerinde, koridor boyunca yerde veya koltukların alt yanında bulunmaktadır. Our aircraft has 8 emergency exits. The emergency lights leading to the exit are located above the emergency exit doors, and the floor markings are through the aisles or beside the seats. Can yeleğiniz koltuğunuzun altında veya iki koltuk arasındaki bölme içerisindedir. Talimat verildiğinde yerinden çıkartınız, gösterilen şekilde başınızdan geçiriniz, bantları öndeki bağlantılarına takınız ve çekerek belinize göre ayarlayın. Your life vests are located under your seat or in mid-consoles between seats. Remove it when you are informed by the crew. Slip the life vest over your head, attach the straps to the connections in front, then tighten it by pulling the straps. Gereği uçağı terk ederken alt ucunda görülen kırmızı kolları çekerek şişiriniz. Plastik boru veya borulardan üfleyerek de gereğinizi şişirebilirsiniz. İşaret ışığı, can yeleği suyla temas edince otomatik olarak ya da pil üzerinde bulunan tapa çekilince yanar. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Inflate your life vest when you leave the aircraft. Inflation will be automatic when you pull down these handles, or it may also be inflated by blowing through the tube or tubes. The signal lamp will be illuminated automatically when in direct contact with water, or the plug on the life vest battery must be pulled down in order to activate the light. Thank you for your attention.
Evo vidi sad. Ne. Kaj? Ne, no, vidi se. Morje pa mali valovčki. Pa krila. Pa parablanka. Pa ena tovorna ladja. Kmalu bomo pristali, vete, dečki. Glej, že več tovornih ladij je. Več tovornih. Ja. Ne, to je... Ja, jezero neke vrste. To je bila moja izjava leta, nasršil se bo. Ne, moja izjava leta je bila, ojoj, tolo ti je juha. Evo, se že srši malo. Ja, počnete bo. Kako je to težko vendati. Tu so Turkiši doma? Še ko je nasršen? Bloke po moje enake ko mi. Vidiš ja ti? Po moje bloke ful podobne Mariboru. Viš tam pa tam. Zato imajo tudi toliko prebivalcev. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemeri kalkışları dönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Yardıma ihtiyacı olan yolcularımıza ve gemileri halinde kabin ekibimiz yardımcı olacaktır. Elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Sayın Mühendisiyeti Türk Hava Yolu'na ulaştığınız için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, their children, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Passengers who need special assistance are kindly requested to stay on board. Our cabin crew will
help you while you are leaving the aircraft. You may use your electronic devices. Thank you for flying with Turkish Airlines, a member of Starline. Se več nesrečno letalo zgodi, ko letalo se vozi okoli po tleh. Ne. Ja, vse? Ja, ker niso organizirani. Se tudi povečuje letališča. More. Pa bo malo njihovo prestolnico. 777, ta pa gre v ZDA. Lejko turbino, ko vrti. Zdi se na tak velika. Je. To je tri, dva voda, ne? Zgodali na črevo. Jaz, ne nazaj. Gled to. Kaj s Turki še mi dalje leti mati? Ja. Samo da pa gre zboj. Meni so. Ampak boji so mi lepše zasnovane. Ne more včasih. Se na vsem povodu Airbus A380, ampak Boeingi so mi lepše zasnovane. Pa Boeingi imajo volan, oni pa ne. In konec.